Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tikupaseni moni Amalawi kulikonse kumene muli, ku tawuni ndi kumuzi, ku nyanja ndi kumapiri, nonse mulandire moni. Apa ntchito ndi malova, olemera ndi osauka, nonse komwe muli mulandire moni. Osayiwala Amalawi nonse amene muli mayiko akunja kumeneko, mulandire moni. Mulungu azikudalisani, timakufunani zabwino nthawi zonse. Ine ndi Mr Bula, awa ndi ma fact, no reverse. Muziko lathu lino chitetezo mulibe. Aliyense waona mmene zakhalira zulo, Sameer Sakreni kubedwa ngati kamwana, kubedwa moopseza ndi futi, kumunyamula ngati kamwana. Muziko muno chitetezo mulibe. Tikamadandaula pano kuti Amalawi yang'anani ku chitetezo, chitetezo mziko muno mulibe, still safe mziko lino, ndi zoona zimenezi. Amalawi mwazionera nokha zulo ndi maso wanu mavidiyo. Amene simunaone, itanisani kwa neba, vidiyo ali nayo, kubedwa kwa Sameer Sakreni, the businessman amene ali ndi hotel ya Crossroads. Nde mundilole pano Amalawi kuti ndilankhule momasuka, chifukwa zikoli ndi lathu, palibe wina amene tingamunyanyalire, koma tilankhule momasuka. Polakwika tilankhule, pabwino tipakonze poyenera kukonzedwa. Amalawi ziwani kuti zonsezi zikuchitika chifukwa choti muziko muno chitetezo mulibe. Anthu amene amakonda kumalo kumene kumachoka ndalama, chifukwa ziko kuti liyende anthu ake ali ngati amene aja amene amayendesa ziko lino, ana Sameer Sakreni, munthu wachimwenye, mabusinessman amene anachoka ziko la kwawo ndikubwera kuno ku Malawi kuzapanga business, boma ndikumatolera misonkho yochuluka, boma ndikumayenda chifukwa cha anthu ngati amene aja. Koma munaona mmene anabedwera munthu uja ngati kamwana. Kodi apolisi munali kuti? Asilikali a army munali kuti? Dziko lino ndi chifukwa timanena kuti timayendesedwa ndi anthu amene samaziwa komwe kumachoka ndalama, koma chomwe amaziwa ndi kunyambita ndalama. Malo ngati amene aja tikaona m'mayiko azathu amene amakonda kumene kukuchoka ndalama, amayikako chitetezo, apolisi 10 minutes iliyonse amazungulirako, kapenanso apolisi nkumakakhala konkuja ndithu, nkumakhala chifukwa boma likutolera ndalama konkuja. Koma munaona munthu kubedwa ndithu, kunyamulidwa, kuthamanga naye, kukwera mgalimoto, nkuliza galimoto, wakuliza mfuti. Kodi achikhala kuti apolisi akanalipo, mfuti ili m'manja, kodi zikanatha bwanji zinthu zija? Munthu uja akanapulumuka munthu uja, koma chitetezo kulibe. Ineyo ndimazifunsa kuti kodi chitetezo chimenechi, amene akuteteza dziko lino ndi ndani? Unduna wa zachitetezo kuli ndani? Chisiru wake ameneyi, galu wake ameneyi ndi ndani, wosaziwa ntchito ngati ameneyi? Kuno ku Malawi tili ndi asilikali wochuluka amene ntchito yawo amangomenya anthu kumowa, kumangotibula anthu, kumangomenya azimayi m'manyumbamo, akanyamulanyamula zisulo, akapangapanga training ya asilikali, mphamvu zawo zimakathera kukamenya mzimayi m'manyumbawo. Mphamvu zawo amakangotibula anthu mmowa umu, kwamenya anthu mmitonjani umu basi, kumaderera apolisi. Asilikali akuno mmaderera apolisi. Koma zulo munthu akuba munthu, nonse muli mmakampu muli phee. Unduna wa zachitetezo sinthani, unduna wa zachitetezo uthesedwe, unduna wa zachitetezo ikani munthu wina amene angathe kutiteteza ife Amalawi. Posachedwa apa tinaona abobe akuwomberedwa Mamuna wawo ali pompo, zifwamba kubowola khoma, kumachita kufasa kubowola khoma, kulowa nkukapha munthu mkati. Mbiri ya Malawi, mzimayi woyamba kuomberedwa ndi Victoria Bobe. Ndi chifukwa chake anthu ambiri akunena kuti munthu uja anaomberedwa ndi mamuna wake, osati akaidi amene munakatenga ku ndende. Chitetezo mziko mulibe, anthu akumapanga zinthu mwaufulu ndi mfuti. Ife timamva kuti amene akupanga zachitetezo mdziko muno, ku unduna wa zachitetezo, ayikako msilikali amene ali achisale, mbuzi ya munthu, panja pa munthu. Ndi chifukwa chake ife timanena kuti asilikali enawa utati wapeza mpata utha kuwatcholawa, kuwaponda, chifukwa saziwa kuti msilikali ndi chiyani. Munthu akubedwa, anthu akubedwa mdziko lino, anthu akubedwa, akuphedwa, akuba yamba kuyenda ndi mfuti mwaufulu mdziko lino. Dziko lija labwino lija, dziko la mtendere lija, warm heart of Africa, pang'ono ndi pang'ono akunyenyeka, dziko likugumuka, chitetezo chapita. Nthawi zonse mboma mukangolowa DPP, chitetezo chimatha, zifwamba zimakhala ndi ufulu. Zifwamba, tinanena kuti zifwamba zimene mukuzitulusa kujere izi zizizunguza anthu m'mizi, zizizunguza anthu m'makomboni, chifukwa amene anabwera ndi mfuti aja ayenera kukhala apolisi kapena asilikali. Anthu amene anabwera ndi mfuti kukaba munthu uja si anthu wamba, ayenera kukhala wa polisi komanso msilikali, kuti tifufuzenso mfuti ndi zaboma. Kugwiritsa ntchito mfuti zaboma ndi kukaba munthu, cholinga chombera sitikuchiziwa, koma tichiziwa chifukwa ili ndi ziko. Ife tili pano kuwauza anthu chilungamo. Kuchitetezo kulibe chitetezo mdziko muno, sitili safe ife Amalawi. Anthu akungophedwa, azimayi kumaomberedwa, kumaphedwa, chitetezo kuli zii, koma kumangolimbana ndi kumanga anthu, kukangana nkhani za ndale. Dziko la Malawi lawonongeka, chitetezo mulibe. Basi kumangoti ndinali msilikali, ndikwanisa chitetezo. Chitetezo ndi nzeru, osati kukhala msilikali. Agulu kunyinda, chitetezo kulibe, chitetezo mdziko muno. Amalawi, mukakhala m'manyumba mwanumo, muzika mitengo kuchitseko, chifukwa nthawi iliyonse mbala zitha kubwera kukupherani momwemo. Pomwe zafika apa, mbala zitha kubwera kukatilanda mkazi ndi kuthawa naye mdziko lino, chifukwa gulu kunyinda amene akuteteza dziko lino, wachitetezo, kunduna wa zachitetezo, ndi chisiru cha munthu, saziwa ntchito. Yes, nkhani yanga yachiwiri lero, Amalawi, mundilole kuti audio yanga ikhale yayitali, koma ndilankhule zakukhosi zomwe zikutiphinja ife Amalawi. Ineyo ndimatuluka pamene panunkha mphira. Choyamba ndilankhule za a Finance Bank awina mulandu. Banki yawina mulandu, mulandu umene unachitika 2005 muziko lino. Amalawi, muzitong'ola maso, musamakhale anthu atulo. A DPP mukutipisa m'mathumba, mukutibera chuma chathu, chikupita muzina la majaji muziko lino. There is no way banki inathetsedwa 2005, papita maulamuliro ambiri apa, milandu yambirimbiri ili ku khoti yagamulidwa. Kulibe kuti lerolo muzanene kuti iyayi, a Finance awina mulandu ku khoti, alipiridwe matiriyoni, pomwe mukuziwiratu kuti ndalamazo zichoka m'matumba mwa Amalawi. Amalawi omwe kufikira lero akudandaula kukwera kwa misonkho, mwini wake Mmalawi ali boo, akugona tulo. Amalawi, chomwe chimakuphani ndi ambuye, ambuye. Amalawi, chomwe chimakuphani, olo kumwamba kwa ambuye amachita kudabwa kuti kodi Amalawi tulo timene muli nato inu ndi tulo ta mtundu wanji, tomagona mukuyenda? A DPP akukulumani, akukuberani, akukuphani, koma inu muli nganganga ndi chitisheti chimanga chili pompo, muli nganganga kudya nsima yopanda ndiwo, muli nganganga kuma. Amalawi, mulandu wa Finance Bank ndi mlandu umene boma labera anthu ndalama zonse zija. Zikupita kwa chipani cha DPP. Azisogoleri ndi amene apanga trick kukuberani matiriyoni kuti anene kuti banki ija yawina mulandu. Ndi zimene DPP amayitana kuti ndi system, kuba, umbava. Ziko losauka, agalu yawa sanabwere kuzatukula ziko yawa, awa anabwera kuzamaliza Malawi. Ndipo akuziwa amenewa kuti sawina ulo pavute patani 2030, chifukwa palibe zomwe zikuchitikazi. Aliyense akulira mziko muno, anganene kuti akatenga voti kukapasa, olo voti itachitika lero sangakavotere DPP. Ndi Amalawi, ndati muziwe kuti zonse zomwe zikuchitika ku Finance Bank kuti anene kuti awina mlandu ndi matrick okubera ndi ndalama inu Amalawi. Matiriyoni apita, aberedwa ndi DPP, omwe aliyense mMalawi alangika kuzera ku misonkho. Aliyense mMalawi avutika kukwera kwa zinthu. Yapita ndalama kuzera mu zina loti Finance Bank yawina mlandu. Muzinena kuti a DPP awina mlandu, osati Finance Bank, koma a DPP awina mlandu kuti abera Malawi. Izi ndi zoona izi, awa ndi mafact. Chaona Peter Mutharika mukuyitanisa mapemphero kuti Mulungu wakwiya. Mulungu tusanakwiyire Malawi, Mulungu wakwiyira inuyo apita Mutharika. Kuti muone, kumpoto pano mazi, mvula ikugwa pakamazi kumasefukira. Kalankhulidwe kanu ndi kamene kamaononga zinthu. Mmazitenga ngati Mulungu, mmazitenga ngati kagodi. Anthu amakulambirani, inu nkumazimva muli pa bedi mutagona, nkumaona kuti ine ndine ka Mulungu. Nde Mulungu amafuna kukachosa ka umulungu kanuko nkuzimisa switch ya mvula. Lero ndizi mukuti muyitanise mapemphero. Amalawi, mukamapita ku tchalichi, siyani kukapemphera satana kuti satana akhale mdani wanu. Mdani wanu ndi apita Mutharika ndi DPP, ndamene akukuonesani mavuto, chifukwa amazitenga ngati apita Mutharika, amamtenga apita Mutharika ngati Mulungu, pomwe ndi munthu wamba weniweni, munthu wamba, munthu wosabereka, munthu amene amazitcha ngati Mulungu. Mulungu amamulanga pompo. Amalawi mukulangika chifukwa chapita Mutharika. Zoti anthu a DPP makadeti amawalambira, amava zonse zija, iwo nkumazifira kuti ndine ka Mulungu. Mulungu abweresa chilango lero, akuti tiyitanise. Amalawi, musavutike kupempherera ziko, kumpempherera munthu uyu. Mulungu samalowerera pa zopusa ngati izi, koma mulekeni munthu uyuyu kuti mawu ake amene amalankhula ndi ulamuliro wake wa uchisiru, kuzitenga ngati ye Mulungu. Anthu amamulambira makadeti, uyu ndi Mulungu wa makadeti uyu, kuti aziwe ukulu wa Mulungu. Chasalapo ndikumuchosera kamoyo kake kauchisiru kakhalapo. Izi ndi zoona, osavutika ndi mapemphero kumpempherera munthu. Nkhani yanga yomaliza, ndikufuna ndilankhule nkhani ya mademonstration amene akuchitika mdziko lino. Ndi zoona, katundu wakwera mtengo mdziko lino, misonkho ikukupwetekani, ikukuphinjani Amalawi, koma mademo amene mukumapanga sangasinthe kalikonse. Mukumapita ku mademo ngati mukupita ku tchalichi kumayimba kwaya, mukupita ku mademo. Anthu awawa ndi akatangale, akukuberani siku ndi siku. Ulendo uno mukamapita ku mademo, ngati zimene mwanena, misonkho sikusika, tengani miyala popita ku mademo, tengani zikwanje popita ku mademo, tengani mabotolo ikani mmatumba popita ku mademo. Mademo, mukupita ku mademo ukapanga mademo, koma ngati mukupita ku tchalichi ukapemphera, mabaibulo m'manja, kumayimba nyimbo za uzimu, mukuti mademo. Muzipanga mademo oti azungu aziziwa kuti kuli mademo uku, chifukwa zanu amene mukulimbana nawo ndi asatana amene apangisa kuti vula isowe mdziko lino. Mukamapita kukapanga mademo, nyamulani zida, ana zibonga ndi chamtunga, nyamulani, osamayenda ngati mupita ku sukulu kuti muli pa national anthem, kuchita kuwongoka kupisira ku mademo. Valani zimajombo inu, kumeneko kumakhala kupondana. Mukamuona wa polisi, mpondeni. Chifukwa ndi amene akulephera kupereka chitetezo mdziko lino. Mukachiona chinthu cha boma, phwanyani kuti aziwe kuti mwakwiya. Pakana kumademo kumayimba kwaya, anthu akumzuzu, ku Blantyre, ku Lilongwe, mademo kumayimba kwaya, pakana kwaya master apompo d kumademo. Iyayi, ulendo uno tikamapita kumademo, kaya ndi ma civil servant, nyamulani zida, chifukwa amene mukulimbana nawo ndi asatana amene asowetsa mvula, amene akweza misonkho, amene achosa salary, amene akwezanso msonkho pa salary. Anthu akukuphani awo, anthu akutipha agalu yawo. Alibe nazo kuti achokachoka manja, koma akutipha yawo. Osamapita kumademo ngati mupita kuka kumunda. Yesesani kunyamula zibonga ndi chamthunga, miyala m'matumba, uonesani mkwiyo. Akamanena kuti ma demonstration ndi chiganizo chomaliza, ndoti mwalepherana kulankhulana. Inu mukapita ngati ku sukulu, ngati ku chalichi, pakana kwayala, pakana ena bass, ena tenor, ena sub, ena alto. Amalawi, open your eyes. Ine ndi Mr Bula. Awa ndi ma fact, no reverse. See you tomorrow. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.